TTAADC haphangni wngwi sub-zonal office twlangnani bagwi belai kheno Tiprasa lukurok belai kheno bekar bangwi pora lekha paibo sebok maya haphangni thini kwbangma waire wai jagano omo hai khe borok bangmani nukjakha. TTAADC ni haphangni twi 110 jona no sub-zonal officer tai PO rok twlangnani kwbangma khaila officer rogono danani bagwino o 110 jona no twlangnani bagwi kaisa job namani kagoj joma rwlaimani oro belai kheno borok kwbangma wai nukjakha. Tiprasa rokni belai kheno jwngjal kwpal birma abo hai kwlaijak nahari bwswkjak lok Khumulwngni Narwai tongthai yo belai kheno lama kolokma wngya hwnphano 500 meter rok wngmano line obo swk kolokma khe bachalaijak lukurok. Kwbangma omoni okoni bagwi tei sorkarini sep sap da mano ba haba nogo khainani bagwi abo hai rok da suk sugwi mano hinwi borok abo hai khe na ako laimani. TTAADC ni bwkhak twi omono puila officer rokni bagwi hinwi 110 jona sep khaijakmani. Tai kwbangma hachal rokni phai oro kagoj rok joma rwlaikha tai khakwar khe rwlaikha. Khwnai naidi mampili tamo saka o khoroksa Tiprasa bo kwdwngma hachal jagani phaiwi oro tini job ni bagwi apply khainani bagwi line bachalaijak. Line kolokma belai kheno satung tungjakni bisingo phano borok kosto khai joma rwlaikha. Nai naidi TRE TV ni bisingtwi Khumulwng amchaini Narwai tongthai hall nogo bahai khe lukurok bwswk jora twi kwbang khe line bachalaijak satung siring siring. Tai TTAADC haphangni twi najak obo job. Tinini mampili nai naidi, TRE TV ni mampili bwswk jora borok bangwi tongo naidi. Lama bwswk Maharaja session ni thimi mukti simi belai kheno line kolokma nahadi bachalaijak. Narwai tongthai nugwi mankha norok mampili o, TRE TV ni mampili o. Nai naidi lukurok khoroksa Tiprasa tamo saka o sebokni bagwi. Khwnai naidi. Ang phaimani hwnkhe Korbuk Joliani. Tam department no koi tin no ro joma rw? Sub ZDO. Sub ZDO. Sudu aboni simi na? Nwng khe saichung da phaina? Ang saichung ya, chini tamo hwnai tei khoroktham tongo. Chwng khorokbrwi ta ang so. Kunu kosto rok da wngkha tini je phaiwi oro kagoj je joma rwna hwnwi? Kosto bolte swrapsa line ma bachakha. Hwnkhe tini to datini pai paikha. Norok khe koita rogo phai line ma bacha phaikha? Phaimani to phungo, phung 6ta phaimani chwng. Haiphano oro kwlaimani hwnkhe 10ta bidiro kwlaikha ta. 10ta, 10:30 wngnai. Koijona vacancy ni bagwi omo twlangnai? Vacancy hwnkhe 110 post. 110 post. Kwtal se jora bwswk rok borok hai bangma hai nukha tini rogo je nwng phai nukmani. Phaimani ani serial number hisabwi to 6000 above. Hwnkhe tabuk to tei kwbangma tongo line bachajak, norok gilama nukha na. Bahai rok nini uansukma rok oro je 110 je job tongmani manani bahai khatung khatajak bwswk jora tei kwpal rok hamya. Bole written exam upor depend wngnai ta. Mane nini simi bwswk confident tong mane manani abo hai. Confident tamo sa abo je written rw je merit list no phano merit list upor wngnai ta abo ba job ba. Nini bung tamo? Ani mung khai Rosalin Tripura.